tikupea kuti ambiri natsatira viral footage imene inapanga trend for the past 3 days masamba mchezo mu across to Africa yokhuzana ndi adolo aku Malawi amene amadziwika ndi zina loti Ali Kaka Chinemba. Adolo amene wande kuti is based ku South Africa, particularly cha ku Johannesburg ndi kumene akukhala. Nawo footage imeneyo imaonesa sonoti mozi wa madolo amene ndi aku South Africa kumano akusogolera nkhani yokhuzana ndi xenophobia kumeneko, omwe ambiri tikupea kuti timutsataso bwino zina lake amene amadziwika kuti Ngizwe Mchunu anazapanga confront Ali Kaka Chinemba nkhani yokhuzana ndi documentation kuti kodi ku dziko limene la South Africa akukhala legally kapena illegal. Response yake ndi imene inapangisa sonena kuti footage imeneyo ipange trend chifukwa anaoneka kuti ayankha ndi boldness komwe challenge ato nzika ya dziko limene la South Africa osaonesa kuzizimuka. Eno posatira footage imeneyi zikuoneka kuti zinakondweresa kwambiri anthu makamaka ku chigawo cha Africa amene amakonda kupita kukakhala kumene ku South Africa kukathamanga ma business kakakhala kumene kugwira ntchito, zinawakondweresa kwambiri ndi footage imeneyi inapanga trend kwina kulikonse ku Africa kuno mmene anapangira adamino. Akuoneka kuti sanalolere bullying pamene amafotokoza kunena zoona kuti iyeyo mapepala okhalira ku dziko limene la South Africa ali nawo, komano uyoyo alibe mphamvu yodimanda kuti iyeyo aone mapepala a Ali Kaka chifukwa munthu ameneyo ndi kuti swa police ndi private citizen wa dziko limene la South Africa. Chifukwa ambiri timaona bwinobwino nkhani zake imene zimakhala zikuyendera paja nzika za dziko limene la South Africa zakhala zikupanga ntchitidwe olimbana ndi ma foreigners amene tili ku dziko limene la South Africa kuyendatu m'makwalalamu kumapanga demand kuti muonese ma documents okhalira ku dziko limene la South Africa. Penaso ndi kuti munthu akaonesa ma documents amene akhale kuti ali legal amapezeka zoona kuti akulimbana nawebe ndi paja amene azona afuna panga drug ma foreigners onse atuluke dziko lawo akhaleko eni wake paja zifukwa zimene amapereka amanena zoona kuti ma foreigners timakhala tikutenga ntchito zawo plus iso ndi kuti tipanga creative pressure ku social service ya dziko limene la South Africa ndi zimene amakhala akuyankhula magazi amene of course zimakhalabe zosemphana nthawi zina ndi ma speech amtsogoleri wa dziko limene la South Africa paja amanena zoona kuti amene akukhala kumeneko akuyenera kukhala ndi ma legal documents. Of course nkhani yokhuzana ndi kuti ma foreigners akutenga ntchito zawo ambiri akumana kuti ndi scapegoat potengeranso ndi mmene chiwerengero cha ma foreigners chilili kumeneko makamaka amene akugwira ntchito pafupifupi 7 to 10%, zomweno ndi zosiyana ndi rate of unemployment ku dziko limene la South Africa chifukwa ndi kuti ndi 42.1%, zomwe zikutanthauza zoti ngakhale atatulusa ma foreigners onse ku dziko limene la South Africa kuti notanyamuka atabwerera kaya kumuzi ku Malawi enaso apita maiko akwawo still bende kuti akhala anthu ochuluka omwe sangakhale kuti agwira ntchito alembedwa ntchito kuphatikiza pamenepo ambiriso timadziwa bwino kuti ndi alesi naso akumazona kuti kuli ma elections a local government amene akuchitika mu chaka chimechi cha 2026 andale ena ake apanga shift narrative akugwisa ntchito anti-immigrant rhetoric ngati njirano yofuna kupeza political support nkhani zake ndi mmene zakhala zikuyendera kumeneko. Nawo posatira zimenezi kakuti viral video imene inapangisa zonena kuti Ali Kaka Chinemba abwere no pa spotlight ndi anthu ono kumazafunsa kuti kodi Ali Kaka Chinemba ndi ndani nanga ndifo chani anapezeka ku dziko limene la South Africa. Pajato kuli nkhani imene ikuzungulira ndiponso magazi a HRDC akunena zona kuti Ali Kaka akuyenera kufufuzidwa bwinobwino ndipo kapangidwa track agwidwe abweresedwe ku Malawi chifukwa akuti ponyamuka kupita ku dziko limene la South Africa iyeyitu anapalamula mulandu anathawa mulandu umenewo kupita ku dziko limene la South Africa. Ndiponso nkumati mulandu wanji umene anapalamula kuti no apezeke zoti wawazika kuwazikira ku dziko limene la South Africa. Right, makosana mkulutu amene Ali Kaka Chinemba ndi munthu wodziwika kwambiri ku Malawi zaka zambuyomu makamaka nkhani yokhuza ndi politics kuphatikiza pamenepo ndi kuti no kumbali yokhuza naso ndi business. Iye ndithu anali businessman ku Malawi munthu ameneyo mu zakatu zambuyomu zama 2012 2013 2014 mpaka kuzafika mu zaka zama 2015 pamene no anapalamula mulandu umene unapangisa zoti awazike kuwazikiratu ku dziko limene la South Africa. Munthu ameneyo business imene ankapanga nali yokhuza ndi kadira business yake nthamene ndi kuti amaoda galimoto kutanitsa kaya ku Dubai timaziwa amene zimakhalira then zikabwera ku Malawi amakhala akugulisa chimwankhunda komanso kumanja ndi kumenena kunali market yake amakhala akugulisira galimoto kumene kumbali yokhuza ndi ndale enaso titha kukhala kuti timutsata bwino ambiri makamaka amene timakhala ku Blantyre pamkulu ameneyi anakhalanso akupikisana nawo pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Blantyre City South Constituency kumeneko anapikisana nawo
mu zisankho zimene zinazachitika mu chaka cha 2009 komano zotsatira zake ndekuti analuza pa mpando umene wa MP. Kuchoka pamenepo ndekuti zisankhoso zimene zinachitika mu chaka cha 2014 anayeseranso kupikisana nawo ngati phungu kumeneko komano zotsatira zake sanachite bwino, analuza pa zisankho zimenezo. Tikupita ku funso lija kuti kodi amene anakhala fugitive pa zifukwa zotani, anapalamula mlandu otani kuti apezeke zoti wawazika kuchoka ku Malawi kupita ku dziko limene la South Africa. Ayendethu makosana iyeyo pali allegations against him potengera kuti mbuyo mu chaka cha 2014 lito mwezi wa August umene ndekuti after my elections chani iyeyo anapalamula mlandu wa faro shooting after ndekuti anaombera mfana wina wake meneno anali wachichepere ndithu zaka zake zinali 20. Mfana ameneyo dzina lake ndekuti anali Devi Kazuwa. Anali kuti mfana kuti wangolemba kumene mayeso ake afolo chani pamene amaza kumana ndi minyama imene kuomberedwa ndi adani amenewa ndipeza zoti kumwalira mfana amenewa. Chomwecho chinachitika chonena kuti ali kaka aombere malemu Devi Kazuwa chinali choti anali madolo ena ake anapanga paki truck pafupi ndi mpando wake meneno amakhala ali kaka kumene ku Blantyre. Ndi after magazi amene apanga paki galimoto yawo iyo ja kubwera kumene anali kuzapeza zoti truck iyo yapakidwa wrongly pafupi ndi mpando wake, basi noto anapita kukafunsa magazi amene kuti wapanga paki truck imene ndani. Ndezi kuonera kuti panabuka ma misunderstandings ndi chifukwa chakusemphana kwa zichewa ndi zina zotero. Ndi timadziwa kale kuti magazi amene amapanga ma business akatira nthawi zambiri access kumbali ya zida ngati mifuti ndiyosavuta kwenikweni. Ena ndithu amakhala yoti ndi aligo bwinobwino kuti ali ndi ma documents yake, ena amapeza zoti alibe ma documents ono mwina chifukwa yoti amatha kupita ku South Africa kakuti. Ndi timadziwa kale nkhani yokhuza ndi mifuti ku South Africa imakhala easy kuti anthu ayipeze. Ndezi kuona kuti mkulu amene anali ndi access ya mfuti komano mmene anagwirisira ntchito mfuti nthawi imene anagwiritsa ntchito molakwika after kusemphana kumene kupita nyumba katulusa mfuti basi noto kuombera after kuombera ndekuti no chipolopolo chinakafikira mfana amene malemu Devi Kazuwa zomwe zinapangisa zonoti Devi aluze moyo pomwepo. Ndi after incident imene yachitika ndi timadziwa kale kuti ndi polisi case imene anapeza zoti nkhani yokhuza ndi mada amutapa ali kaka ulendo naye ku polisi, basi noto apolisi kuthamangisa mafailo chani ulendo naye to ku bwalo la milandu. Ndipo timadziwa kale kuti ngati zimene zimakambidwa ku bwalo lalikulu la milandu ku High Court ndi kumene ndithu amakhala akumva nkhani zimene zokhuza ndi mada. Ndi mkulu ameneyi anapeza zoti apita naye kumeneko. Nkhani imeneyo inakhala ikuyenda ku bwalo la milandu ndi pa nkhani yokhuza ndi plea nkhani imeneyi itafika ku bwalo la milandu ku High Court ku Blantyre iyetu anapanga pleaded not guilty imene zinapangisa zonena kuti maloya ake apemphe belo kumene kuti ampase belo of which ndi kuti anampasa belo after ndi kuti ali ndi belo pokha ngati ali kumfulu pamenepo. Zikuoneka kuti nthawi imeneyo ndi mmene anayamba kuthamangisa mapepa lake kuti no mwina awazikiratu kupita ku dziko limene la South Africa. However mu chaka cha 2015 unali ndithu mwezi wa July umene pamene nkhani imeneyi inazalowaso ku bwalo la milandu for his trial. Ndi zinapeza zoti afika kumeneko tsiku lafika ndi kuti mkulu ameneyi sanaoneke ku bwalo la milandu zimene zinapangisa zonena kuti oweruza mlandu nthawi imeneyo apange no issue warrant of arrest kuti akapezeka ali kaka ndi kuti amubwandiridwe chifukwa choti anakhala ngati wapalamula mlandu wina ophwanyatu ndondomeko ya belo. Ndi kuchoka nthawi imeneyo wakhalano ali fugitive ku bwalo lalikulu la mlandu kumene koto ku Blantyre High Court kuzafikirano padakali pano pamene pabwera pa spotlight after ndi kuti ataonesa bodiness pamene ankapanga respond footage imeneyi kwa Ngwize Mchunu zimene zapangisa zona kuti nkhani zake zomwe anapalamula mbuyo mu chaka chimene cha 2014 zifukulidwe chifukwa yake magazi amene wa HRDC akubwera nawo kumanena zona kuti mkulu ameneyo pachitike njira ina iliyonse yothekera kuti akasakidwe kumene aliko amubwandiridwe abwere ku bwalo la milandu azankhe mlandu okhuzana ndi mada imene nkhani zaketu zikuyendera pano. Ndipo Michael Kayasa amene amasogolera bungwe limene la HRDC amene ndithu alemba chikalata kupempha Rome authorities kuti atachitapo kanthu mkulu amene amubwandiridwe abwere zayankhe pa mlandu okhuzana ndi mada. Initially kunali celebration online across Africa nkhani okhuzana ndi braveness yake komano ndi imenenso yampangisa zona kuti akhale pambalambanda ngakhale kuti magazi kuno ku South Africa akamaka ngati achina Dudula osogozedwa ndi Zandile padekezanso kagulu kaja amene kakusogolera movement ya xenophobia padakali panopa kuno ku South Africa aja kamene kamaziwa zoti March mosogozedwa ndi Jacinta Bese Zuma amene wa ndi kuti kondwera kwambiri kuti mkulu amene akuti atasakidwa ndi cholinga choti abweresedwe ku Malawi akayankhe mlandu akamakatu chifukwa chionesanso braveness
kesi yake yonde kuti mwekha ngati wanyigisa pamenepo waonesa kuti ndofoka ndi akuonesa kuti nawonso akuiphusha kuti ameneyi atagwiridwa akuti abwere ku Malawi ndi cholinga choti azankhe mlandu umene anapamula mbuyo enawonse magayi nkhani zake nemezi kuyendera izo zotemwe ndi maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tunazoona kuti brave response ya Ali Kaka Chinemba yamupangisa zoti akhale pa spotlight kufukula milandu imene anapamula ku Malawi mbuyomo mu chaka cha 2014 pomwe mabungwe ngati HRDC mosogozedwa ndi Michael Kayasa kuti mkulu ameneyi agwiridwe abwere ku Malawi azankhe mlandu. Kodi inuyo mukuona kuti ndiyogwira kuti mkulu ameneyi agwiridwe abwere ku Malawi azankhe mlandu kapena ndithu akhale kumweko? Ati maganizo alipo fotokozani mu comment section molemekezanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel yanga Fox Malawi News ndi njiwa ndi nkhani zambiri zomwe zichitika ndi zitakufikirani mosavuta.